Blora, a land of limestone and vast thick forests, situated in eastern Central Java, present a unique geographical setting where nature and culture deeply intertwine. For generations, local communities have learned to live alongside this landscape, relying on the forest's natural resources in their everyday lives. Among the many uses of teak, one tradition continues to endure. In home-based tempeh production, teak leaves are used not only as wrappers, but as an inseparable part of a practice passed down through generations. In an era where plastic packaging has become increasingly common, the continued use of teak leaves raises an important question. Why has this tradition survived? Through something as simple as a piece of teak leaf wrapped tempeh, we begin to understand that culture is often born from everyday acts of adaptation. To find the answer, we begin where the tradition continues every single day, long before it reaches the market or the dining table. Each piece of teak leaf wrapped tempeh began its journey to the hands of those who continue practicing this inherited craft. Nama saya Pak Suherman, asli Cepu, Desa Gadus ini. Ini baru merintis kurang lebih 2 tahun. Mbah itu juga usaha sama persis tempe seperti ini. Jadi ini melanjutkan ya. Dari sekitar sini kebun-kebun jati yang dekat-dekat aja, banyak daun jati masih. Nggih, kalau mbah itu ada 20 tahun sudah bikin persis seperti ini. Every tradition has a beginning. To discover what has kept this one alive for generations, we first follow the journey of how teak leaf wrapped tempeh is made. Ya, pertama kedelai dikukus tidak terlalu sedengan pas gitu, kurang lebih 1 jam. Terus didinginkan, digiling untuk pemecahan itu, untuk memudahkan melepaskan kulitnya. Jadi setelah digiling, direndam semalam. Terus pagi dicuci untuk memisahkan kulit sama kedelainya itu sampai bersih. Soalnya kalau kurang bersih juga tempenya nggak bagus, nggak bisa enak. Harus bersih, kulitnya itu bersih sekali. Terus tahap selanjutnya setelah bersih di toast, setelah itu dikukus. Pengukusannya itu agak lama, sampai tanek istilah bahasa Indonesia, bahasa Jawanya itu kurang lebih 3 jam sampai 4 jam. Setelah itu diangkat, ditiriskan sampai kering. Setelah kering baru dikasih ragi sesuai takaran yang sesuai. Setelah itu baru pengemasan, dibungkus dengan daun jati itu. Setelah dibungkus, terus diikat, terus dipasarkan baru. Nggih, juga bener ada kebiasaan turun-menurun, ini perlu ketelatenan soalnya. Kalau nggak telaten, nggak sabar, bungkusnya itu lebih ribet, prosesnya waktunya lebih lama. Kalau nggak kurang sabar, kurang telaten ya nggak jadi. Among every step in the process, one tradition has never been left behind, wrapping the tempeh in teak leaves. But why has this practice continued for so long? Daun jati itu lebih enak, lebih sedap tempenya, juga lebih tahan tanpa pengawet. Untuk pemasaran peminatnya juga lebih banyak. Oh ya, kalau daun jati itu lebih alami, bahannya juga masih mudah didapatkan. Terus
tidak mengandung bahan-bahan yang kayak kimia atau apa istilahnya ya. Terus tempe itu lebih sedap, lebih gurih, bisa 3 kali atau 4 kali lipat lebih gurih daripada pakai bungkus yang pakai plastik. Pembeli untuk yang mengerti istilahnya untuk kesehatan, 90% lebih suka daun jati, Mas. Pernah pengalaman nggih, itu nyoba pakai pengen biar lebih praktis, lebih mudah, lebih cepat pakai plastik, dibungkus pakai plastik gitu. Nyoba 30 bungkus itu enggak ada yang laku sama sekali. Soalnya pelanggan saya kebanyakan suka yang pakai daun jati, lebih gurih katanya. Musim penghujannya kan cukup panjang kemarin ini, jadi masih dapat banyak. Kalau kemarau panjang gitu ya agak sulit memangnya, sampai jauh carinya sampai ke Belimbing, Jurang sana. The value of this tradition is not determined only by those who produce it. It also lives to the people who continue choosing it. To understand how this tradition survives today, we turn to those who encounter it in everyday life. Oh, kalau ekspor luar kota ada. Sering Jakarta, Bogor, Bandung, sering sampai Surabaya, sering Kediri, Gresik juga banyak yang pesen libur sekolah sama liburan hari raya itu untuk oleh-oleh gitu. Sejak lama, selangganan lama. Ya 2 hari sekali. Ya sedap godong daun jati. Iya putuku nek tempe nggak mau Surya itu yang dianu, yang di Cepu Asri, ya langganan sama bapak ini. Enak masih tempe ini. The support from the community shows that this tradition still holds its place today. But for it to truly endure, it must continue beyond the present generation. That hope lives in the hands of those who believe this knowledge should never be lost. Nggih, mesti memikirkan kalau itu. Iki anak-anak nggih pun dilatih, dipelajari cara mengukus, menyuci mulai dari awal sampai ngerageni pun bisa. Anak wedok itu pun saged. Jadi supaya ada generasi yang melanjutkan. Kalau bisa itu produksinya ditingkatkan. Untuk pemasaran, tak belajar di pemasaran juga. At the beginning of this journey, we ask a simple question. Why has this tradition survived? The answer is not found in the thick leaves alone. It lies in the long relationship between people and the environment they have lived with for generations. Surrounded by vast thick forests, the people of Blora learned to make use of what nature provides. What once began as practical solution gradually became part of everyday life, passed from one generation to the next until it evolved into a cultural tradition. Today, that relationship continues through every single piece of thick leaf wrapped tempe, through the people who choose to preserve it, and through the community that continues to value it. As long as knowledge is shared, traditions are practiced, and people remain connected to the environment that shaped them, the story of thick leaf wrapped tempe will continue to live on. Because sometimes the strongest connection between culture and nature can be found in something as simple as a single leaf.